Sefydlwyd cystadleuaeth Artes Mundi yn 2003 ac mae'n cael ei chynnal pob 2 flynedd. Mae'n gystadleuaeth sy'n llwyddo i ddenu gwaith gan artistiaid rhyngwladol o bwys, a dyma'r wobr ariannol fwyaf ym Mhrydain i waith celf. Ac mae'r gystadleuaeth wedi mynd o nerth i nerth a'r diddordeb ynddi wedi cynyddu hefyd, gyda dros 350 o bobl yn mynychu'r noson agoriadol eleni. I gyd-fynd â naws rhyngwladol Artes Mundi, mae Sian Melangell Dafydd, un o gyd-olygyddion Taliesin, wedi teithio yma o Baris i fwynhau'r arddangosfa'r gystadleuaeth. Felly, pwy 'di'r 7 artist sydd ar y rhestr fer eleni? Wel, yn gyntaf, da ni'n eistedd yn yngosodiad Sheila Gawda o India. Mae'r drymiau mawr dir yma, da chi'n gweld. Mae hwn yn datblygiad o waith gafodd ei ddangos yn y Serpentine yn Llundain rhywbeth 6 mlynedd yn ôl, a hefyd ffotograff o'r enw o Fro, sydd yn fychan iawn ac yn agornel ond yn arbennig o ddiddorol. Mae gwaith Miriam Bockstrom o Sweden yn taro ni wrth i ni gerdded i mewn. Mae hi wedi ail-greu rhyw fath o stafell gwydyr, wedyn torri hwnnw a rhoi mannequins gwydyr yn y gofod yna, a creu tapestry o'r adlewyrchiad, o'r adlewyrchiad, o'r adlewyrchiad. Yr artist nesaf ydy Darius Mixus, mae o'n dŵad o Lithuania. Mae o ag obsesiwn a proses a wedi rhoi brief i'r amgueddfa i fewnbwnio i dewis nhw o eiriau penodol o erthygl wedi sgwennu am ei waith o, i mewn i bas data yr amgueddfa. A wedyn mae'r gwrthrychau yma yn cael ei gosod yn y stafell sydd yn cynrychioli y waith o. Yr artist nesaf ydy Apollonia Sernysik, ac mae hi yn dŵad o Slovenia. Mae rhywun yn cerdded i mewn i ystafell sydd â glaswellt cogio, fel petai, ar lawr. A mae hynny'n creu wrgylch o rhywbeth o ganolfan cymdeithasol fydde rhywun yn mynd iddo fo mewn dinas. A mae yna fideo o ffrwyth yr ymchwil yma ynglyn â manteision ond hefyd y problemau o ddatblygu ardal fel y bai. Nesaf ydy Teresa Margoles o Mexico. Be sy'n ddiddorol i mi gwaith hi ydy bod hi'n gweithio mewn corffdi. A'r dŵr mae rhywun yn glywed yn disgyn ac yn taro ar blatiau poeth ac yn egri yn syth bein ac yn creu ogle llosg ydy dŵr sydd wedi cael ei ddefnyddio i olchi cyrff yn arbennig bobl wedi wllofruddio ac ati. A beth yma llawr oedd wedi osod ar ochr arall yr arddangosfa? O, mae hwn yn waith arbennig. Mae hwn yn waith personol iawn iddi hi. Mae'n dangos y llawr lle gafodd cyfaill iddi i lofruddio. Mae'r llawr ma'n dod o'i stiwdio fo. Phil Collins nesaf, mae o'n dŵad o'r Almaen. Mae o wedi casglu 80 ffotograff wedi bod yn teithio yn Ewrop ac yn cynnig datblygu ffilmiau bobl am ddim mwyn iddo fo wedyn cael yr hawliau. Mae o'n ddiddorol o ystyried be'r rhoedledd ffotograff ond hefyd bywydau bobl mewn ffordd. A mae rhywun yn teimlo fel bod nhw'n nabod y bobl yma o weld y cipolwg. Ac am y tro cyntaf, mae yna elfennau o Artes Mundi mynd allan o'r adeilad mawr ma'n does? Oes, mae gwaith Tania Briguera yn arbennig o ddiddorol o ran hynny, achos beth sy'n syfrdanol am ei gwaith hi yn yr arddangosfa ydy bod hi ddim yma mewn ffordd. Mae hi yn trefnu digwyddiadau yn ystod y cyfnod pan fydd yr arddangosfa ymlaen. Be sydd yn mynd â'i bryd hi ydy mewn fudiad a edrych i mewn i statws rhywun sydd yn mewn fideo. A wedyn, da ni'n cael yn gofyn i arwyddo rhyw fath o gytundeb bod ni'n mynd i fod yn driw i'r hyn mae hi yn troi i osod fel mudiad cymdeithasol. Wel, diolch i ti, Sian, am rannu'r argraffiadau yna. Mi fydd yna gyfle nes ymlaen i ni sgwrsio ymhellach a dwi'n siŵr y bydd yna dipyn o drin a thrafod ar Artes Mundi hefyd. Diolch.